Project Officer kang Bugasong Multipurpose Cooperative, si Mr. Melvin de los Santos. Mel, good noon, kag sa imo pagpanamyaw sa atun kadya nga mga tagparamati sa bilog nga kalibutan kag sa Bugasong. Ay, good noon sa tanan-tanan nga mga taga-Bugasong, especially sa tanan nga members sang Bugasong MPC. Daw wara gid nagalubad, mga kaabyanan, ang libog ni DJ Mel, no? Amo ria ang atun kadya nga limog sa likod kang mga programa rugya. Okay. Una anay gusto natun maman-an, bangud nga kadya nga adlaw, medyo nagaturuhaw sa mga Facebook natun ang pagtaas kang presyo kang krudo, no? Tungod man ko nga gina-monitor mo man ang atun kadya nga Seaoil. Ano ang rason kag pira ang inyo kadya increase tana sa Seaoil compared with other commercial, iba pa gid natun nga mga providers sa atun kadya nga probinsya? Yes, today gid, no? Subong nga adlaw, kagina sang aga, nag-ano run kita sang price hike. I guess mga 20 cents ata sa gasolina naton nga produkto, kag may saka man sa aton nga diesel. Kay ginabase man ini naton sang, ano, sang National Power nga, ano, nga advice, kag sa Seaoil man nga national, nga gina-advise-an kita para magpasaka man sang presyo naton subong. Pero compared sa iba, without, of course, we are not here to compete, but of course, option, no, ang atun kadya nga Seaoil, especially tungod nga ang purpose man tana kara to serve kang atun mga members, na ano, primarily sa atun mga members. So, compared kara, mas naba pa gid man ang inyo kadya nga increase. Actually, Boss Alan, we're not on nga we're competing with the other gasoline stations, no? Ginalantaw man naton ang comparison sang ila nga presyo. Wala kita naganubo kananda, but we can assure ang aton nga mga gapatugho nga we're giving them quality products, no? Kay law-ay man na lantawon nga naba gid kita sa kumpara sa Petron or Caltex or Shell, but then we're on the level nga pareha ang presyohanay naton kananda. Because wara kita nagahalin sa atun kadya nga principle nga this is part kang pag-maximize lang natun kang services sa atun mga members. And by the way, we are also offering 1 peso discount dira sa aton nga lane 2 and lane 4 nga pumps. Bali, didto na siya sa sulod dapig nga part nga pumps. May ara na siya 1 peso. Insigida deducted na siya sa imo nga, ano, Kamusta ang VIP card ninyo? Yeah, so far, we are getting, ano na, damo na subong ang nagpa-member sa aton nga VIP. And hopefully, so far, nagdako run gid ang aton nga volume, no, sales. Isa ini ka, ano man sa aton nga mga member nga nagapasalamat man kami sa member naton nga because of the VIP card kag because of sang pag-patronize nila sang Seaoil, nagtaas ang aton binta. Okay, wow, thank you so much for that. At least, ano, ginalantaw naton nga successful ang mga endeavors. Kumpara before, for the first, mga, I guess, 2 to 3 months, medyo naba gid man. Pero so far kadya. So far. So, padayon pa kamo gihapon nga naga-provide o kon nagatugro kadya mga VIP cards? May ara pa available pa didto sa, just ask sa aton nga cashiers didto sa, kag mga crew sa Seaoil. Ara pa ang aton nga VIP card dira. And of course, we will discuss that sa mga pira ka man kon ano pa tana ang mga benefits karya. Of course, with Seaoil, kinahanglan nga sponsoran da kita. We are promoting them, ha. Okay, at the expense of Seaoil. Okay, speaking of services, tungod nga indi man malipod sa tanan, Mel, no, nga isara sa ginatinguhaan gid natun right after nga matapos ang akun kadya nga term, no, sa may Bugasong Multipurpose Cooperative, but it doesn't mean, no, ang pagka-officer ko lang ang wara, but still member takun kang co-op, kag mas powerful gani takun because General Assembly, di ba? Miyembro ako eh, di ba? Ang officer tana nga ra at the mercy riya kang mga miyembro, pero kadya powerful ako because member ako. Okay. Ang isara gid sa mga gusto natun maman-an tungod nga, kag gusto gid natun buligan, duro run kang mga add-on services. Yes. Okay. So, ano tulad ang mga add-on services nga gina-offer didyan kang Bugasong MPC para sa mga miyembro, at the same time, basi soon to be members kang atun kooperatiba? Yes, actually, right now, ginapabugal naton ang CoopNet, no? Aton nga CoopNet services. So, sa mga wala pa gid nakaintindi nga mga members, we are now offering gid ang aton nga CoopNet services. Dira, with ang aton partners is together with Victo, RuralNet Incorporated. So we're offering now, ang aton nga co-op, it turns into not just para sa utang, no? Not just with loans, not just with credit. But right now, it turns into e-ticketing service. May ara kita da e-ticketing service for PAL, Cebu Pacific. May Tiger Air pa na siya. Oo, kag pwede man da ang e-loading natun. All networks, Smart, Globe, Talk and Text, Sun Cellular, pwede run gid da, pwede ta kapa-load. And then may ara man kita dira sa, because of CoopNet, ga-provide man kita bills payment. Bills payments, like sa, kung sin-o man da ang may mga postpaid nga mga plans sa Globe, sa Smart, pwede run kamo da kabayad. So, as of today, activated, yeah, activated run kamo? Yes. Ang ano natun, ang credit cards, kung may mga credit cards kamo da, for example, you don't have to pay na makadto kamo sa Iloilo or sa San Jose, makadto kamo sa bangko. Dira ya, pwede run natun through our CoopNet services. Pwede run kamo kabayad sa inyo nga credit cards nga bills dira. Okay. How true nga ang SSS pwede run? Yes, just yesterday, actually. Kahapon. Sige. For the long wait naton, no, sa aton nga SSS. So, kagapon we got confirmation from our officer man didto sa Victo, sa Cebu, from Sir Ronald Estrada, nga ang aton nga SSS is activated na subong. And we tried it na kahapon, gin-try ko kahapon. So, wala pa ko kagwa sang advisory kahapon kay because I tried it anay kag gin-search ko gid. Okay. So, yeah, it's already on. Ang tanan nga mga payments, tanan nga mga contributions for SSS, pwede run naton dira mapasulod dira sa co-op. Halimbawa, tungod nga man-an ko, mandatory, no? Di ba, may number of employees ikaw, ang sangka establishment nga dapat may SSS payment ikaw, no? May contribution ikaw. Yes. So, pwede run, Mel, nga didya lamang sanda maagto run sa may Bugasong Multipurpose Cooperative and have that payment? Yes. Yes, pwede run sila. Pwede run sila kalista. Mga individual payers, pwede run establishments, mga self-employed, no? Self-employed, mga voluntary payers dira. Pwede run kahatag sa ilang contribution dira lang. Pagkamaan ko, mga tricycle drivers natun, daw mga voluntary members sanda kadya, no? Kung may ara sila, oh yeah, kung mga voluntary members sila, pwede So, no need to go to San Jose. No need to go to San Jose kag magpila didto. Yan. So, in terms of ano ang ginakaptan kang membro nga to, ano, nga ipakita nga nakabayad sanda? Nakabayad sanda. Yeah, may ara gina-issue nga receipt ang CoopNet natun. Okay. May ara gina-issue nga receipt. Nga amo ni ginbayad mo ni sa amo nga bills, sa amo sa SSS. So, gina-issuehan sa natun sang resibo man. Ang isara sa mga pinakamabudlay right now, no, nga sitwasyon kang atun kadya nga mga kabataan, especially bangud nga enrollment, kag man-an ko ang tanan run nga mga eskwelahan right now, nagakinahanglan kang dya nga tawag nanda nga authenticated birth certificate. Ano ang pwede ma-offer right now through CoopNet kang atun kadya kooperatiba? Yes, ang aton nga CoopNet dira, pwede run kamo kapabuol sa inyo nga NSO certificates, like birth certificates, mga authenticated birth certificates, marriage certificate, ang CENOMAR, pwede man. So, kadto lang kamo sa co-op kay gina-offer na natun. Ang ano lang dira is 350 ang bayad gid sa aton nga sa NSO certificates natun. Kaysa magpanaw ka sa Iloilo. Oh, bukut amo lang ra balunon mo, ha, di ba? Plus may charge kita nga daw 20 pesos. Okay. Okay. So, ang rugya sa may, ano, sa may, balik kita anay sa SSS, no? May service fee kamo nga gina-collect? May service fee, 20. 20 pesos. Ti kung magpanaw ka sa San Jose, kulang pa ra. May pamasahe mo pa lang. May pamasahe pa, may pagkaon pa, 20. That's for the member or for non-members? We're hoping for the members gid. And sa dili pa members sang co-op, so we're advising you to be a member na. Yes, oh, as in, biskan associate member lang, I guess, 100 pesos lang man na siya. So, para ma-avail nyo naman ang services sang CoopNet. Kay we're giving this to our, ano lang eh, members eh. Sa ticketing mo, tungod nga ginahambal, tanan nga airline eh, Airphil, Philippine Airlines, of course, the Tiger Air, May Tiger Air, oo. Tiger Air, no? Ano tong 2GO? Ang 2GO is on, ano pa na siya, on process pa na siya. On process pa. Wala pa na siya na-approve, but we're hoping ma-approve man na siya. Approve gani ang SSS nga pinakabudlay. I know that. Ang LTO actually, ang LTO gid tani ang ginahulat natun, but then because kay may plano kita tani to for emission testing. For emission test. Galing may nag-ano, may nag-pass kang, daw may nagreklamo, so wala to siya nadayon. Actually, okay na siya tani, galing nag-ano sang TRO ang sa Sibuto natun, so wala nadayon. So, sa national tana ang TRO nanda. But, so, subong wala pa. Wala pa siya nadayon. Pero ti natural, TRO pa lang, pwede pa, we will contest that in court. Oh, i-contest. Okay. Ang isara gid sa mga nakita ko, if you remember during the General Assembly, may ginpakita kita nga co-op power kits. Yes, we have that. Ano dya, Mel, man? Para maintindihan kang mga kabugtuan natin. Yes, ang co-op power kit naton, compose ini siya sang ATM card, isa ka ATM card kag SIM card. ATM card plus SIM card. Yes. Powered by Globe. Powered by Globe. Okay. Powered by Globe GCash. Okay. So, ini siya, it's only 100 pesos, but ang 100 pesos nimo, hindi ka na mangilin sina. Kay ang imo nga TM nga SIM card, may ara na ina siya load, just 25 pesos nga free text, and then may call, pwede mo na siya katawag. Kag may ara man siya free Facebook. Kung ang imo nga cellphone medyo manami, kag pwede ka da ka-surf, pwede gid magamit ang free Facebook mo da. Kag lawig-lawig na siya. I guess, gin-try ko ang akon, 1 month gid imo nga free Facebook mo. So, Pwede ko ka pailis ka number karon? Oo, pwede mo. Ang imo nga card karon, pwede rin ihatag karon to sa imo. Sponsor mo, ha? Okay. Anyway, paparinggan natin si Sir Dudes saka si ano, si Ronald. Si Ronald. Kasi later on, we will upload this interview, no? Audio interview lang. And likewise, thank you so much. Kinahanglan siguro nga we will document na tungod, Carl, ni that, no? Sa atin karon nga documentation. Para nga at least ma-miss nanda. Yan ang wala sa kanila. Okay. So balik kita dito. Oh, in addition sa aton nga Co-op Net card, ang aton nga Globe nga GCash nga card, amo siyang aton ATM card. Connected. Kung magkuon ikaw nga ATM card, pwede mo, kung halimbawa, kung may sulod ria, pwede ikaw maka-withdraw with other mga BancNet, amo ra? Yes. ATM, any ATM machines, pwede ka da ka-withdraw anytime. Ang imo anon is pasudlan mo lang gid siya, depositohan mo lang na siya. So, kadto ka lang to sa co-op, kag padepositohan mo to. If, o kung wala ka kwarta, for example, may savings account ka da sa co-op, you wanted to transfer your savings account into your ATM card, pwede gid. So, ma-request ka lang, ma-send ka lang request sa amon, and then we could transfer the savings account into your ATM. Ga-work ra na kadya? May proseso kamo? Yes, it is. Halimbawa, may sangka miyembro kita nga nag-agto sa may San Jose, nag-agto, nakabuul run bi tana kang dya nga co-op power kits nga dya, na nag-transfer run tana sa number na nga Globe, no, kung Globe user. Tapos, nag-agto sa Gaisano. Wara pa swipe pa, wala pa? Pwede na. Ha? Kung mapasudlan na naton, pwede run na mapa-swipe. O, pwede tana, halimbawa, grocery tana, tapos marugulpi na mo sa, manawag, daw may agreement lang kaninyo, i-transfer lang ang anang account, maghambal tana nga. Basta masudlan lang na iya nga card. Ma-card, oo. Pwede run. Pwede na mabayad. Yes. Magamit tong card nga to for payment. Ay, ganon. Pwede run. Aba. Siguro wala lagi natun na-drum up ka husto, no? That's why nga wala na naintindihan. Na wala lagi naintindihan, pag GA natun daw wala gid naintindihan sang tanan, no? So, this is a card, ATM daw, ATM card. Ang imo kadya nga SIM card, pwede mo tana nga magamit nga, ano pang add-on? Regular mo siya nga SIM card, but then may ara na siya app dira. Ana ka Globe, ana ka TM, isa lang na sila. May ara app nga pwede kung may unod ang imo nga ATM, text transactions na lang imo gamiton. For example, mabayad ikaw, pwede ka da kabayad pay bills man, pwede ka da kabayad sa imo nga tickets, pwede ka ka-book online and bayad through text na lang. Gamiton mo lang transactions number da kag ang account number sang imo nga card. Pwede mo na, anhon, pwede mo siya gamiton. Then pwede man nga maka-send ikaw kwarta through text naman. Kung may unod lang imo nga ATM card and then you are going to send money to other, sa mga kilala mo nga may ATM card man, naka GCash, pwede na siya nimo matransferan ang anda nga ATM card gamit ang imo nga text na lang. Ma-text ka na lang. So, halimbawa ako, ginikanan, may estudyante ako, abi nga, usually, ang mga eksperyensya natun, nagabuul kang course nga, ano dya, marine course or ano gani pang other courses? O, business courses, or nag-eskwela sa may John B. Yan. Pag nabagsak sa John B, agto tana sa Saint Therese sa may Tigbauan. Okay, may branch kita didto, Mel. Yes. Miyembro ako kang kooperatiba. Gagamit ako kang CoopNet. May bata ako didto sa may, ano, sa may Saint Therese nga nagaeskwela. Ano ang pinaka-masuggest mo? Should I maparehas ang amun kadya nga CoopNet man ka bata ko para nga maka-withdraw tana didto anytime kung may kinahanglan sa atun kadya nga branch didto sa may Tigbauan? Actually, pwede na siya duwa. Pwede ang co-op padala ana ka CoopNet, kag pwede man directly dira sa GCash naton nga card. Ang aton nga co-op padala, we could send money from co-op diri sa Bugasong didto sa bugas, sa Tigbauan nga co-op. We could send that one. And then pwede man sa GCash, kung pwede ya ma-provide-an ang iya nga bata to sang card man sang ATM, or pwede man nga ihatag ya ang card na sa ana nga bata to, ang iya nga GCash nga card. Hawidan na lang ang SIM card para Hawidan niya lang ang SIM card. Whatever transactions nga i-apply niya. For example, gusto niya deposituhan, diri siya sa Bugasong Co-op mag-deposit ka kwarta. Okay. Pasudlan niya to ana nga card. Pasudlan to anang card, ana nga card. Mabaton to sang ana nga card, so dito ang card sa ana nga bata. But then, ang transaction confirmation, ma-receive ya sa text. Mara na da, may text na da nga, your card, amo ni siya nga account, had been, amo na, deposited, amo ni siya nga amount. So, for example, 1,000 or 2,000 gin-deposit niya. Mabaton niya ang text. Kag dito sa bata ya ang card niya to, whatever transaction nga gingamit niya ang card niya na. For example, magkadto siya bi sa SM or ma-shopping sa to. Wala kamaan sa nanay niya. Wala kamaan si nanay na. Ma-swipe sa to, may text na nga mabaton si nanay na to. Oh, ti makabalo si nanay nga, "To, gaano ka da sa SM?" Matuod ka? Yes. Whatever transactions nga ginhimo mo gamit ang imo nga card, maka-receive sang text confirmation ang imo nga SIM card. Te, sa mga ginikanan nga kamaan ko, sigurado gid kamo ang kabataan nyo nagaeskwela kamayad, wara nagabuol kang kurso, wara nagabuol kang kwarta sa bulsa ninyo. Okay. So, right now, kamusta? Tungod nga man-an ko may mga number of pieces nga nag-abot kanatun, first tranche. Sa imo bilang project officer, ano ang panghangkat right now nga ma-appreciate kang taga-Bugasong kag tanan natun nga mga co-op members ang pag-convert kang anda kadya nga ukon pagsaylo run sa may co-op power case? And gina-challenge natun ang mga officers and members nga dapat manguna sanda. Yes, yeah, I encourage the co-op officers and members gid, no? Kay ang iban daw, labi-labi na sa mga members daw wala pa gid kaintindi sang co-opnet card. Kay daw wara gid man to actually mo na-discuss into details. Yeah. Actually, ang benefits sang co-opnet card kang sa aton nga power kits is really dako gid for the members. Kay wala mo siya na-appreciate subong, but then if you are going to use it, kag mabal-an mo na ang iya nga mga members, ang ana nga services nga ara dira sa sulod, ma-appreciate mo ina. Hindi ka lang nga, you can go anywhere without cash, shop anywhere. Kag ang mga bills payment, other services pa gid pwede gid mo. So, hindi lang kamo maghambal nga, "Yeah, we're going to pay 100 pesos sina daw kadako gid." No, it's not, kay biskan sa SIM card pa lang pwede mo na magamit. What ang ano pa gid is ang co-opnet card. Wallet card na siya, ATM card. So, hindi man na siling ginkuha ang kwarta mo da, but then it helps you a lot gid. It makes your life easier na hindi na kamo mag-adto pa sa Iloilo, San Jose para mag-process sa mga payments ninyo, sa SSS. So, through text, pwede run na mo. Basta may unod nimo nga card na. O, halimbawa, kung nagaano run ako, co-op power kits run ako, tapos may transaction na ako kaninyo. Ma-inform run nga available run ang akun nga nagbuul abi ako dyan kang nagpa-clear ako kang akun NSO or through that Ma-text ka lang kanamun, no? Kag ano, ma-inform ka lang kanamun. So, pwede mo run dayon mabisitahan da sa aton sa BMPC. Ang aton nga NSO, ano lang siya, it will go around 3 to 5 days, working days na sa ang processing. Kay gina-approve pa na siya mo kag gina-send to sa NSO. Okay. No, sige. So, I hope, no, nga matugroan natun kang nagakaigo nga impormasyon, no? So, aside from this, ano ang mga interventions nga ginaobra kang inyo kadya nga bilang member kang project management team? Of course, this is a special project. Ano nga mga approaches? Ay, naga-reach out kamo with other, sa mga schools abi, or nagasarig lang gani kita sa mga miyembro nga i-inform or i-encourage sanda aton mga miyembro nga mag-shift into co-op power kits? Tungod nga mas bahul tana. Hay, because, hambal natun, kon magamit lang tatun, magbakal tatun kang mga commercial SIM nga ra, ang nagamangranon tana kara ang, Yeah, ang iban nga, di bala? Pero, iban nga businessman, ang rudya tana, by trying to patronize ang atun kadya nga co-op power kits, may pagkamaan ko, may certain percentage nga nagabalik sa atun kooperatiba. Yes, nagakadto sa co-op. So, ang naga-benefit man sina is all the members man. All the members. Yes. Aha. So, dapat ang mga miyembro kang kooperatiba nga nagapamati right now, especially ang atun kadya nga mga key officers, dapat manguna gid kita. Yes. Agud nga maman-an natun, kag ma-appreciate, kag mapraktisan dun eh. No? Mapraktisan natun nga, Some of our officers are practicing that one. Actually, ako, si Ma'am Lilian Javier. So, gin-try ko kay Ma'am Lilian. Subong i-try nakon kay Ma'am Lilian to send sang amount 'cause we try sa amon nga ticketing eh. So, So, we will try that one man. So, kung halimbawa, kung may, amo ra gamitun ko, may mga information about sa sale, sa ano, usually gabii nagagwa ang mga promo. Oo, may mga promo, for example, piso lang abi ang panaw sa may Thailand, di ba? So, right there and then, makapa-book ikaw sa imo nga internet and then mabayad na lang ikaw through text. Oh, see. So, very advantageous katama. Yes, very advantageous. Okay. Pero ang hambal natun nga, ang dya tana nga Co-op Power Kits, it helps not only kanatun, but sa atun man mismo kooperatiba. Yes, of course. Bukut kuon nga ang mga company ang nagamanggaranon. No. Okay. May share kita. Amo ni gani nga nag-ano gid ang CoopNet. Kay before, daw wala share ang Co-op dira sa ila nga Co-op Kits, kag sa iban nga transactions. But right now, we're happy to announce nga kaya ya, may percentage, certain percentage na gid ang Co-op sa kits pa lang, kag sa transactions nga gina-conduct natun for sa CoopNet nga services. You will expect nga after kang atun nga dya nga interview, kung tungod nga nakamaan din ang mga pumuluyo sa Barbaza, of course, basta may, Barbaza is different, no? Wara pa sanda kaya. Wala sila, wala sila. Nagapamati sila, mabatian kita, Laua-an, no? At the same time, ang atun mga kabugtuan sa Valderrama, or even part pa kang Patnongon pa gid, no, nga ma-monitor kanatun. Pwede run kamo, mga kaabyanan, makabayad kang inyo kadya nga SSS payment or premiums rudyan sa may Bugasong Multipurpose Cooperative. NSO certificates pwede ba nila makuha? NSO, ano pa? Nako. Kag syempre, pwede kamo magpa-load. Ang mga reloader, pwede pa gid. Kung halimbawa, ako, reloader ako, pwede man ako didto magbakal kaninyo. Oo, pwede. Pwede man. Maalang-alang abi, no? Pwede kaw nga didto kaw ninyo mismo magpa-reload. Pwede nato ma-loadan ang inyo nga account then. Okay. Sige. Kag kabay pa nga magdayon pa gid dyang 2GO, gid para mas manami. Ang Philippine Airlines, medyo may lesser man sanda nga price. Sa nadiparahan ko lang is medyo mahal ang ano eh. Of course. Cebu Pacific, wala pa kamo? Okay run. Bakit walang logo dito? Wala dyan. Wala. Wala na ba lang sila? Oo, oo. Si dugang-dugang na lang, ha? Dugang na lang. Cebu Pacific pala. Ay, medyo late na. Medyo late kasi ang Cebu Pacific, eh. Airphil, then is Tiger Air. Tiger Air. Okay. Sige. Ang Tiger Air may regional flight? Regional flights. Going to, Wala, wala. So, it's Cebu Pacific lang. Kag PAL. Kag PAL ang may ano. Sige. Okay. So, Mel, basi kung may mga gusto gid ikaw i-encourage sa atun kadya nga mga kabugtuan. Thank you so much. This is Yes, an add-on. And of course, speaking of NSO bala, Mel, gusto natun pasalamatan ang local government unit. Yes, of course. Because it did not happen, no? From the council, yes, from the council, from the local chief executive, of course, sa kay Mayor Bernard, nga kung wara magsugot tana kara ang local government unit, without the endorsement of the local government unit, ha, indi ria madayon. Yes. We should be honest to that. Yes, no, nga dapat ginapasalamatan natun sanda. We will give where credit is due. Yes. Yeah. We will criticize if they deserve to be criticized. Okay. Sige. And congratulations gid, Mel. Lipay ako kag rest assured, tungod nga pet project natun ria, no? Bisan bukut ako officer kang Co-op, rudya gihapon ako to support because I wanted that to see nga successful ang amo kara nga endeavors. Yes. Well, thank you so much, Sir Alan, gid sa opportunity nga ginhatag. And then, yes, sa mga, may ara kita gali nga ang mga sa Damayan members natun gali sa Co-op, Sir Alan. Actually, ang Damayan natun was, we were advised by CDA nga kakasun run ina. Yeah. And then right now, ang Co-op is shifting into the emergency fund. Itong gin-aprubahan natun sa General Assembly. Yeah, it was approved by the General Assembly that time. When in fact, may mga tao kato nga nagakuon nga lay down on the table. Di ta, may mapatay sa ruman, may wantabay. Ang iban wala gid to kaintindi about that, no? So, we are, ano nga, ang aton nga Damayan was the, ginkakas run ina. Because that's the order of the CDA. Nga bawal daa. Bawal run ina ang insurance dira. So, nag-come up ang emergency fund and then medyo nagdako gid man ang contribution natun dira. It's 5,000, but then it's not a contribution, but it's a savings account nga ginatawag natun. May minimum savings, minimum requirements kita dira, dapat it's 500 pesos. So, 5 peso per ang kwaon dira kung may mapatay gid man sa tanan nga sa members sang co-op. So, kung pila ka bilog ang member sang nagpa-member sa Damayan before, kag dira subong sa aton nga emergency fund, 5 peso, i-multiply mo na siya sa total members dira. For example, we have 5,000 members nga nagpa-member dira, and then 5 peso each ang bul-on naton dira for that emergency fund. Like, so 5,000 times 5, 25,000 na siya. So, amo na siya ang mahatag sa family sang na-bereave to nga, ano, member naton. Kaysa naman, no, di ba? Lima ka pisto guro mo, sa ikaw ang indunaran, okay lang yun. Di ba? Then, ang ano sang iban is, so, kinahanglan ba namon mabayad man liwat sang 500 next year? No. For example, may 100 lang bi napatay sa kaya nga tuig. So, 100 times 5, it's 500 pesos. So, amo na siya 500. But if kung 60 lang bi napatay, so 60 times 5 is 300. May bilin ka pa nga 200 by the end of the year. So, ang bayran mo dason is only 300 naman para ma-maintain mo to ang 500 nga balance dira sa emergency fund. So, at least, no, every now and then, Mel, ha, tinguhaan natun nga, or much better kung naga-monitor ang atun kadya nga chairman of the board, one of these, i-ano natun, i-institutionalize natun ang atun kadya nga radio program, no, ang co-op hour natun. Hay duro-duro pa ka mga bagay nga indi maintindihan kang atun mga miyembro because they are thinking all the while basta kooperatiba gani urutangan lang, no? Nadura ang savings, diin tana ang ano, basta nga ti pamiyembro sa co-op, pagka pamiyembro sa co-op, pira ang ma-loan haw? No? Nadura ang atun kadya nga principle of savings. We're adding services sa aton co-op. We're not just on credit right now. So, may ara kita other nga avenues man. So, wherein nga maka-ano kita, makakita man for the good of the co-op man, kag sa mga members natun. So, thank you so much. Kag man-an ko nga after this, you will expect nga duro-duro dyan kara nga mga tawo ang maparapit kaninyo. Imagine bala, ang kauna, once a month mag-abot didya ang taga-Pangalkagan. Aga-aga pa, nagadulhog run didya, mabantay lang kang ma-receive. So that money will be handled, transportation lang paagto sa San Jose pa. So, ang lantaw mo bala, wara man ginapangayo ang seguridad sa pira ka adlaw. What if kung magkuon ang kolektor nga, "Ay, na-hold up ako along the way"? Wala na. Indi bala? Pero whereas nga kung sigurado tatun na-remit ninyo sa may co-op, may resibo kamo, secured kamo ka inyo kadya nga SSS remittances. Yes. Oo. Okay. Ano pa? May nalipatan pa kita? Happy fiesta anay sa mga taga-Hatay-Hatay sa kadya nga mga inoras. At the same time, Mel, every now and then, no, kung may mga update, bukas ang atun kadya istasyon para sa atun kadya nga kooperatiba because man-an natun nga through communication, maintindihan, no, kang atun kadya nga mga pumuluyo ang dyang mga bagay nga ginatalakay natun for the benefit kang employees. And kabay pa nga with our SSS payment, with NSO, duro pa gid mangin consolidation natun dya process or strategy, no, pag-expand kang atun mga members. Ay lantawon natun, pira ang population kang Bugasong? Pira lang haw? Huro mga kalabot 8,000? Ang total, no, I mean, ang total population kang Bugasong, bahul. Bahul. Pero pira lang atun membership? Gamay. Gamay. So, kung sa atun pa sa banwa pa lang ka Bugasong, wara natun na-saturate ang membership kang Bugasong Multipurpose Cooperative. So, with that, through SSS payment, mga iba pa nga mga services, mga add-on, definitely you will be served by Bugasong Multipurpose Cooperative because we are coming closer to our golden year. Yes. Ay, malapit na. That would be on December 2000, And I hope December 12, yes. ang Fonus will magregalo kang lungon nga made in Bulawan. During the anniversary. Okay. So, Boss Alan, ang sa ano gali, ang 100 pesos nga ginabayad, ang aton nga Co-opnet kits gali is available sa aton dira sa co-op for only 100 pesos. So, right now, where ang aton steps is, kadto lang kamo da sa co-op and then ask for my name, or sa akon lang, kadto lang kamo to sa babaw sa second floor, and then may ara ako napapilapan sa inyo nga form. So, and have to pay 100 pesos. And then, ginapa-activate na sa daton ang card mo kag imo nga SIM card. Ano, how long will it take ang activation? Activation will take, yeah, dasig lang na siya. Kay i-change mo lang ang MPIN dira. Ang MPIN man lang i-change dira, then automatically it would be used na. Kay, tapos pagka, After a day lang. It's after a day kay gina-send ko pa na siya sa Cebu para i-activate nito ang forms nimo. Kag para ang imo nga ATM card is ma-activate run man. Ti mahulat na lang ko nga may maregalo sa akon sang bag-o nga cellphone nga dual SIM kay kung madula na, kung ma-off ni siya nga 24 hours. Ay, oo. Gina-encourage natun kung sin-o ang may dual SIM, siguro ma-shift na lang kamo sa Co-op Power Kits, no? Yes. Kung may mga dual SIM kamo, hay mapuslan gid tana ninyo. I will tell you, mapuslan gid ninyo. Medyo wara lang natun dya mong na-drum up kahusto after the GA, bangud sa kasakuon man natun. Pero hambal ko nga, what for? Kinahanglan run nga maman-an kang mga pumuluyo, kang mga miyembro natun nga may amo kara nga serbisyo nga wara lang ma-tap di dyan sa may Bugasong Multipurpose Cooperative. Hambal natun, safe, indi magbiribitbit bata nyo kang cash. Yes. Through may, at least medyo hambal mga daw medyo class man gamay. Agto ka sa may Gaisano. Ba't kwarta ko, transfer, transfer ko, ano, bidyan palihog, naubusan ako ka cash. O, di, na-transfer, may confirmation. Agto ka to sa cashier. Ma'am, card? Yes, pa-swipe lang, day. Sosyal na taga-Bugasong Multipurpose Cooperative. Ayun, sige. And are you planning nga sa pira ka adlaw, basi ang mga loans kang mga teachers, ang mga dividends nila, rugyan na nanda maman-an? That's part of the plan. Yeah, dira siya pasudlon. Like, for example, subong kita nyo naman na sa Pag-IBIG nga ginapasulod na lang sa ATM card. Then that will be the plan here. Tani ma-approve na siya nga ang tanan nga mag-loan, i-schedule na lang ila nga release and then pasudlon na lang sa ila nga ATM card. Tapos sa imo, bla, ang Pantawid Pamilya, indi bla? Yes. Amo ra na ginahimo right now nga ginapasulod lang, common lang, tapos withdraw lang sanda. So, daw amo man lang ang sistema natun, bali. For loan releases. Okay. Moving forward. Ang card natun may design tana nga specific nga about Bugasong? Actually, wala siya subong, Boss Alan, because we were not able to reach sa ila nga minimum to make the personalized card, eh. Ang before kasi, ang ano nila is requirement nila is to have 10,000 card tanan, but then we fall below that kasi 6,000 lang yun ang na-order natun before. So, hindi nila ma-provide ang personalized. Subong customized lang na siya. Daw generic lang siya nga card subong. Wala man siya design sang VICTO? May ara siya, ano lang, ang design niya is ana ka VICTO national. Logo. Oo, logo. Good. Basta may VICTO lang, okay na, kuya. May VICTO ba? Or CoopNet? CoopNet naman to. CoopNet. Okay lang, no problem. Basta may logo lang, okay lang. CoopNet. Ayan, napaka, ano, napaka-secular. Okay. So, Mel, thank you so much. And I hope, no, every now and then, we will have also some replays of our interviews para nga maintindihan gid kang mga pumuluyo kag ma-maximize natun because it's a resources available, wara lang natun na-explore kamayad. Yes, no? Yes. So imagine bala kung naka-Co-op Power Kits ka, gulpi may sale kang eroplano, may Panawan ikaw, ma-monitor mo nga barato lang ang paagto sa amo kadya nga lugar. Ma-text ka lang. May bata ikaw nga naga-review. Yes. Ay, baklan mo lagi kang advance nga ticket. Amo dya ang ana kaya, di ba? So, I think it's high time that you have to patronize Bugasong Multipurpose Cooperative in all their added services. Gani ano pa ginahulat nyo, agto run kamo sa Bugasong MPC kay mapahatay-hatay run kami. Yes. Okay, Mel, thank you so much. Thank you so much, boss. Yeah, mga kaabyanan, inyo nabatian ang project officer kang Bugasong Multipurpose Cooperative, si Mr. Melpin de los Santos.